Kalau paket ma tahu awak isinyo, Kak? Kalian siapa salahnyo minta tolong? Ndak bisa doh, Kak. Bang, kok ndak bisa? Paket nan lah Kak buka, ndak bisa doh, Kak. Ndak bisa, udah mangecek urang ndak batamu, mah. Udah urang Bisa doh, Kak. Bisa doh. Yo, ma tahu awak, Kak. Bisa doh, baliak salah pitih, ya. Ndak bisa doh, Kak. Kak, langsung aja lah ka kantua, Kak. Ndak bisa doh. Kalau awak ndak tahu doh, Kak. Masalah paket tu doh, Kak. Kakak tahu prosedur COD, kan? Bisa doh. Kini ko awak pasan barang ko, ko 188 ribu, asa udah tahu yo barangnyo lengkap. Indak tahu awak isi paket. Kalau paket ma tahu awak isinyo, Kak? Kalian siapa salahnyo minta tolong? Ndak bisa doh, Kak. Bang, kok ndak bisa? Paket nan lah Kak buka, ndak bisa doh, Kak. Ndak bisa, udah mangecek urang ndak batamu, mah. 200 ribu masuk ka bulu. Kalau Kak, Batua, Kak. Cek elok lah, Kak. Ayo, bako balian lah, ya. Yo, manga aja. Ma tahu awak, Kak. Kakak nak balanjo, mah. Kini ko kalau seandainyo den tadi ndak mangkek telepon, mah, baliak barang ko, kan? Kalau ndak diangkek, dah jaleh tu, mah, Kak. Kalau ndak diangkek telepon barang, baliak. Baliak. Ah, tu kini ko agak Kini lah Kak buka, Kak, alah Kak buka. Iko lah statusnyo lah update, Kak. Ma tahu awak tu, Kak. Eh, kalau itu ndak tahu awak, Kak. Beko den telepon aku, beko lai. Telepon lah, Kak. Sembarang, Kak, kan telepon. Kama Kak telepon, terserah Kak kini. Kini ko baliak pitih den. Ndak bisa doh, Kak. Baliakan pitih den. Ndak bisa doh. Bisa. Ndak bisa doh. Ndak bisa doh. Terserah Kak lah, Kak. Kalau Kak nio langsung ka secepatnyo, kalau ndak langsung ka selernyo. Kalau awak kurir. Kadang bisa bali bareh, mah. Iyo, Mat. Ado tadi, mah. Astagfirullah. Kak jaleh lo, Kak, ndak pakai, ndak salah lo. Barang tu ndak ado barang. Iyo, ma tahu awak isinyo, Kak. Pokoknyo den mamasan sapaket. Wah, sapaket den pasan. Ko datang nan bantek model ko, ah. Ma tahu awak isinyo. Bisa doh. Berarti ko rasa ko baduto berarti, mah. Ayo, Kak, tarik ka selernyo, mah. Ma tahu awak kalau itu salah itu, Kak. Kalau itu ndak bisa doh, Kak. Kalau Kak nio langsung sajo ka seler, ka selernyo, kalau ndak langsung ka secepat, secepat ado di Ulak Karang. Awak cuma maanta paket. Pitih den baliakan, baliak. Awak sampai di situ sajo, Kak. Ndak ado, ndak ado doh. Ndak tahu doh, Kak, kalau salah itu doh, Kak. Tolonglah. Yo, awak lah dulu, Kak, lah dari sinan mantang kamari, ya. Kalau ang ndak batamu jo den, mah, otomatis tu barang ko baliak. Ndak tahu awak, Kak. Ndak tahu tu doh, Kak. Kakak lah, mah. Iyo, ma tahu barang COD, mah. Kakak, ya. Kalau awak ndak tahu. Yo, Kak, pakai biarlah paket, Kak. Ndak, baliak pitih den, baliak. Ndak bisa, Kak. Ndak bisa, dek, ndak bisa. Contoh COD memang kayak gitu, Kak. Ah, apo? Iman bunda dalam, cek. Langsung ka komplain samo sellernyo lah, masa samo awak ka komplain? Awak kurirnyo jo. Barang tadi dapek den elok, oke. Ko barang anjiang apo? Yo, ma tahu apo pasal. Kini ang baliak pitih den, ya. Yo, bawa ajo awak, Kak. Yo, pokok itulah, baliak, ya. Yo, kalau pakai pitih baliak ndak bisa barang Kak lah, den kuah. Bisa dong. Ma bisa, Kak. Kakak kalau nio langsung, langsung ka sellernyo. Apo yang dari dia, Kak? Pasan, pakai lengkap. Kalau awak ndak tahu salah, masalah mano baco itu bulu mato. Tadi itu ndak ado lagi pitih ang, ah. Den buka dulu. Ndak bisa. Bisa. Ndak bisa, ambiak paket kalian. Ayo, ambiak kan bisa, mah. Ndak bisa. Eh, kan kalau Kak buka, kalau Kak buka. Pakai lah Kak buka gini ko. Apo salah main lo, saya gini ko, ambiak baliak bisa. Yo, iko lah cabiak, Kak. Ndak bisa doh, Kak. Iko lah cabiak, Kak. Gua bisa, saya ndak tahu, nak. Eh, Allah. Kalau lu elok, ati kalau Kak jaleh lah Kak tadi nak ka ambiak, ndak masalah doh. Iko lah ka ambiak, lah ka cabiak. Bro, gua mamasan paket ko dari lu, barang lengkap. Kak, kini awak tahu dak paket Kak isinyo? Ndak kan? Gua makai, gua bilang samo lu, makai gua buka, karena gua lah takicuah dua kali. Yo, kalau Kak takicuah, yo, ma tahu awak baliak, Kak. Kakak langsung ka sellernyo lah, Kak. Ndak bisa doh. Kalau di seller lamo lah, dek. Lu bilo lah pitih gua baliak. Apolah awak, Kak? Kalau awak tu baliak kantua ini, kantua nan tarimo tu awak ganti. Nak model tu dah, ganti sajo lah. Mak, yo, ah, manga lah awak ka mangganti ko? Sudahlah. Kepeng gua, kamu masih di sini, Mak. Baliak sajo lah. Yo, paket kalah Kak buka ko, Kak. Aku bisa dilem, Mak, nak ado ke ketara di paket ko. Iko caliak lah, Kak, ko. Ha, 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 lah cabiak mah ko. Yang lagian bisa dilem. Lagian status lah update lo ko, Kak. Pesan ini, Bona, pesan bulu mata. Bukan punya si Kaila. Kecek si Kaila tadi malah dua kali mamang ganti. Harga Terima kasih. Nantikan video selanjutnya.